Nye a lunghkrung hte ngai hpe hkye hkrang la ai wa Yehowa e, nye a n-gup ga hte nye a myit hta sumru yu ai lam gaw na a man e sharawng awng nga u ga law. Akyu hpyi ga. Anhte hpe tsawra ai chyeju Madu, asak Madu, hpan da Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni Madu a shaning 2022 ning April shata praw 3 ya, poi daw laban nhtoi hta e, anhte Madu hpe tsawra kamsham manoi manat nga ai Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ni, hpung masha ni, shawng na ten hta anhte galaw hte maren, dai ni kalang mi mung, online hku na nawku daw jau ai hpawng lamang hpe anhte galaw sa wa lu ga ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga ai law. Karai Kasang a mying sang hte hpung shingkang gaw htani htana galu kaba a htum nga u ga law. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, anhte langai hkrai Madu a man hta ra rawng gawng kya lam law law nga ga ai. Shut hpyit lam nam gaw yubak mara ni malaw la nga ga ai re. Anhte yubak mara ni hpe raw hkraw seng yang kau ya na, dai ni anhte galaw sa wa ai ndai nawku daw jau hpawng hta chyoi pra wenyi anhte hte rau rai ya nga rit. Dingse sumpyi daw raw ni hte Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai lam ni, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai alu hkungga ni jaw ya lam ni hte, Karai Kasang kaw na chyeju akyu ara ni kalang mi bai hpyi hkam la na hte, Karai Kasang a hpung dik htum ai mungga ni hpe htawn tsun shaleng shalai nna, dai mungga ni hpe anhte kabu gara myit masin hte chyam hkam la ai lam ni yawng hte gaw, Karai Kasang Wa man hta manam pyaw ai shagu hkungga rai lu u ga, hkap la na shaman la ya nga rit. Grau nna dai ni na nawku daw jau hpawng hpe anhte jai lang nga ai internet online yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya ai hte hkum ngau shagu kun shagu gaw, anhte npawt kaw na ndung hkren atsawm sha rai nna nawku daw jau lu ai hpawng lamang rai lu u ga, Karai Kasang hkap la na shaman ya nga myit ngu nna, anhte hpe hkye hkrang la ai dai Madu Yesu Hkristu mying sang hta ndai hpawng hpe akyu hpyi ap ga ai chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Anhte ndai ten hta shakawn mahkawn nambat 21, Karai Kasang shingkang nga u ga, ngu ai mahkawn hpe jawm mahkawn shakawn ga. sha, myit kraw na hka gaw myit hte ngai tsun na, chyeju dum, chyeju dum. Myit hte mu lu chyeju ni, myit hte n mu lu ai chyeju ni yawng, chyeju dum, chyeju dum. Ningsin yawng hte chyeju dum shakaw, chyoi pra mi ni sa, a htum nga u ga, chyeju dum, Madu e ngai chyeju dum, chyeju dum, Madu e ngai chyeju dum, chyeju dum. Myit prat hta na chyeju ni, ningsang hta na ningsai hte lawm woi a, chyeju dum, chyeju dum. Nye yubak na raw dat yang, ana zinli hpe shamai shatsai yang, chyeju dum, chyeju dum. Ningsin yawng hte chyeju dum shakaw, chyoi pra mi ni sa, a htum nga u ga, chyeju dum, Madu e ngai chyeju dum, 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 chyeju dum. A lu ai chyoi pra ban sa ai laban nhtoi rai u ga, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng hpe kabu gara hkap tau hkarum la zawn, online kaw na shang lawm let nawku daw jau hpawng hta shang lawm nga ai nu wa hpung masha jin ban yawng hpe mung kabu gara ngwipyaw ai chyoi pra ai ban sa ai laban nhtoi rai u ga, ngu na shakram dat ai. Yawng a ntsa, hpa Madu Yehowa Karai Kasang kaw na shim lum ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai, hkam ja ai, chyeju hkam la let, dut na tinang nang hte seng ai magam bungli ni hpe gun hpai daw jau lu u ga law, ngu na mung ngai akyu hpyi ya ai hku re. Dai ni Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hku na, Karai Kasang a lam madun ai, lam woi ai chyeju jan singkaw npu hta, 2022 ning ngu ai shaning, April shata ngu ai shata man 4 de, dai ni 3 ya ngu na wa anhte shang wa saga ai re. Karai Kasang anhte hpe lakawn la lam mahkra hpe matut na chyeju shakawn let, ngam nga ai aten nhtoi ladaw ni Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku na, asak hkrung hkawm sa lu na, matut na anhte jawm shakut ga. Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan jahkung ai magam bungli hta mung anhte shang lawm ga. Tinang lu ai aten ahkying hpe mung Karai Kasang a matu ap nawng ga. Karai Kasang a mungdan a matu mung anhte dang di dang dep ai hku na matut na daw jau rai na ap nawng nga ga, nawku hpung a matu mung akyu hpyi ya rai na shang lawm nga ga, ngu na nu wa ni hpe e lajin dat ai hku re. Lai wa sai bat lahkawng masum ram anhte buga hpung hku na, ngai hku na mung hkawm sa ai, hkrun lam hkawm ai. Naypyidaw de, March shata 13 ya shani, anhte Luka ginwang ni anhte hpe ap dat ai hte maren, Naypyidaw Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu ai buga hpung hpe e, anhte wa dai daw, shadai di ai hku na wa kumran ai lam hpe anhte wa lu galaw saga ai. Ya Naypyidaw mung Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ngu na, rai nga sai, Luka ginwang a 25 ngu na, hti hkum 25 ngu na ginwang re ai, buga hpung re ai, ngu hpe mung tsun shana dan ai hku rai sai. Dai majaw, anhte Naypyidaw de du yang mung e, Jinghpaw nawku hpung, anhte a nawku hpung nga nga sai, ngu hpe mung, anhte myit dum ga. Dai hte hpaw nna matut manoi, 34 lang na, KBC a kasa hpawng Lashu kaw galaw ai hta mung wa shang lawm ai, ginwang hku na mung, anhte buga hpung hku na mung, kasa hku na anhte wa shang lawm rai nna, zuphpawng hta shang lawm lu ai hku rai sai. Dai hpang e 39 lang na, hpung shawa hpawng Lashu kaw sha matut na galaw ai hta mung, anhte wa shang lawm lu sai. Anhte Luka ginwang ni hku na, hpawng hpaw 24 a shana ten hta e, sen hkum hte grai pyaw ai hku na, tingnyang up wa pyi grai pyaw hkra nga na tsun ai i, lahkawng nang kahtap tsun ai, madat yu yang gaw, tsawmra rai na sai ngu kam ai le, woi awn ai ya ni yawng hpe mung grai chyeju dum sai, ngu na mung e tsun shana mayu ai. Ana anhte a hpu kawa sara, hpung up sara kaba Marip Jan Naw Junior, shi nam hkam de matut na hkrun nam hkawm ai, kanu kawa ni a htingbut htingra hte e n nga mat wa sai, kanu kawa yan hpe myit dum rai nna, mani na ten hta shi kyu hpyi hpawng galaw rai nna, hpawt ni yu wa na re, anhte sara kaba a hkrun lam hpe mung matut na kyu hpyi myit dum nga ga, ndai de a pyaw sha du yu wa lu u ga, ngu na, ndai hku ma kyu hpyi myit dum na matu mung e, saw lajin ai hku rai sai. Ya ndai shata gaw April shata rai sai, April shata hta e shangai ai, shangai nhtoi ladaw bai hkrum ai, anhte a kahpu kawa hpung masha ni yawng, ngwipyaw kabu gara shangai nhtoi rai nna, chyeju hpring ai shangai nhtoi, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku na, asak hkrung hkawm sa lu ai shangai nhtoi aten rai nna, du wa na ten hta mung Karai Kasang hte rau matut na asak hkrung lu u ga, anhte kyu hpyi ya dat ai hku rai sai. Ya, April born ni a matu anhte kadun, anhte kyu hpyi ai lam galaw na re, kyu hpyi la ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring ai grau htum ai Wa Karai Kasang e, lani hte lani anhte asak hkrung lu ai Karai Kasang a chyeju rai sai. Ya, dai ni 2022 ning April shata praw 3 ya de du hkra Karai Kasang Wa na anhte hpe lakawn la majaw mung chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, ya, anhte ndai hkying April shata hta e shangai nhtoi ladaw gu ai nu wa hpung masha ni law law rai nga ai. Ndai shangai nhtoi ladaw gu ai anhte hpung masha kaji kaba, online kaw na shang lawm nga nu wa hpung masha ni yawng hpe Karai Kasang Wa shaman ya mi. Shangai nhtoi ladaw ten hta Karai Kasang a chyeju hpe hti yu, sawn yu, sumru yu rai nna, chyeju shakawn let du wa na ahkying aten ladaw, Karai Kasang ra tsaw awng sharawng ai hku na matut na, tinang a katpukan bungli, kanbau bungli, hpaji tam ai, sut ga tam ai mahkra hta Karai Kasang a chyeju hkam la lu mu ga, hkam ja u ga, ngwipyaw u ga, asak galu ai chyeju hkam la nna, Karai Kasang tinang hpe jaw da ai aten ahkying asak aprat ni hpe bai hti yu, chyeju shakawn na asak hkrung lu ni shabyin shatai la ya mi ga, ngu nna, ndai April shata hta shangai nhtoi ladaw gu ai nu wa hpung masha ni yawng a aten ahkying shawng lam hpe Karai Kasang ta hta kyu hpyi ap da nna, chyeju shaman ni hpe hpyi nawng hkam la ga ai grau htum ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ya ndai ten hta amu madu kaw na, shana ra lam hpe matut na shana mat wa na re. Shana ra lam hpe matut na shana mat wa na nngai. Anhte hkamja lam hte seng nna, COVID-19 ana zinli, mungkan ga ntsa kaw na n hkoi shi ai hte maren, anhte mungdan kaw mung naw nga nga ai. Kachyi mi hpa mat wa ai zawn gaw naw rai taw sai, matut nna asan apan rai mat wa du hkra, anhte sadi maja let, anhte hkawm sa ga, ngu na mung tsun mayu ai. Tinang hta kaji kajaw machyi makaw n hten na zawn re lam ni byin pru wa ai rai yang mung, nawku jawng de anhte hpe shana ya marit, anhte volunteer teams ni hku nna mung, tsi jep ya lam ni i, galaw ya mai ai, tsi du ni kaw na mung anhte hpe tsi awn ya lam ni hpe galaw ya lu ai. Ndai hku na anhte nawku hpung hte matut mahkai nga ga, ngu na mung shana mayu re. Matut na ya ja ha Hkristan hpaji dap kaw na woi awn ai hte, laban shani shagu hpung jawng, Sunday school hpaw nga dingam re, Zoom hte galaw re. Ndai hta mung anhte matut shang lawm ga, jahpawt, laban jahpawt 10:0 chyen, manap, ndai hkying ten kaw na hpang ai re, tan gawk ni shi hte shi, i, nursery kaw na htaw youth class du hkra, matut ndai hpaw nga re, yawng hpe sharin ya nga re, matut na sakung ni gaw bat hpang 3 ya shani 10:0 hta, Zoom hte sharin ya nga ai, ndai tinang hte seng ai tan gawk ni hta shang lawm ga, ngu na mung shana mayu hku re. Bai nna, ya ja ha ECCD, Maslet ginra kaw nna mung, Maslet jawng kaw nna mung, ma ni hpe sharin ya lam, shapan ya lam hpe dingyang galaw nga hku re. Ndai bat hpang 3, 4, 5, ndai 3 ya, 1000 kaw na 1001 chyen du hkra sharin ya nga ai, Zoom hte sharin ya lamang re, tinang a kashu kasha ni hpe Mashalet jawng hta ap mayu rai yang, seng ang ai Mashalet jawng up ni, sara sarama ni hpang de anhte matut mahkai na shang lawm ga. Bai nna anhte ginhtawng jawng hpe mung anhte hpaw nga dingngam re, du wa na May shata praw 20 ya shani du hkra dingyang hpaw nga re, dai a matu mung anhte matut kyu hpyi myit dum ya nga ga. Bai nna, kabu gara shiga hte sasana dap kaw na woi awn ai, kyu hpyi ai hte Chyum laika sharin ai lamang hpe laban hpang 4 ya shani shagu, 10:00 aten hta galaw nga ai re. Ndai bat hpang 4 ya, April shata 7 ya shani hta gaw, Sara Tai Lum La Raw kaw na mungga htawn tsun ai lam galaw na re majaw gaw, anhte yawng shang lawm na matu saw shaga mayu ai. Bai nna kabu gara shiga chyam bra na matu, ndai Tsabyi Noi ngu ai Facebook account hpe mung, kabu gara shiga dap kaw nna hpaw da re, anhte ndai Facebook account hpe mung anhte shang yu ga, like ni, share ni galaw nna anhte sasana hta shang lawm ga, ngu na kahtap shana mayu re. Bai nna la komiti kaw na woi awn ai hte la kanawn mazum hpawng hpe mung laban shana de shagu 3:00 aten hta anhte dingyang galaw nga law. Ndai hta kawa la ni sha n-ga, kanu num ni mung shang lawm nga re. Anhte mung matut nna shang lawm ga, Zoom hte re. I, marai gade mung mai shang lawm ai, shawoi anhte meeting room kaw galaw yang marai 20, 25 law dik rai nga ai. Ya Zoom hte rai jang marai 30, 40 mai shang lawm ai hpe mu lu ai. Matut nna mung 100, 200, 500 du hkra mung anhte mai shang lawm nga ai. Dai majaw yawng shang lawm ga, dai na de gaw Sara Hkang Da Naw San kaw na mungga htawn tsun na re. Bai na ramma hpawng hpe anhte lam amyu myu a majaw lai wa sai lahkawng ning kaw na anhte hkring taw nga hku rai nga, ramma hpawng n nga ai. Rai tim, dai na de kaw nna, April shata i 3 ya, dai na de kaw nna, ramma hpawng hpe hpawng sa wa sa na hku re, bai hpang sa na hku re, Zoom hte hpang na re, 3:00 aten hta re, tsawra ai ramma ni, i, ndai online kaw madat nga ai ni, shang lawm nga ai ni, yawng hku nna mung shang lawm ga, shana de 4:00 ahkying ten hta re, anhte tinang nga nga ai buga mungdan, gara mungdan kaw mi du nga du nga, ya ja ha ramma hpawng hpe mai lawm ai, ngu nna shana mayu ai. Dai na de gaw, Sarama Ya Seng Hkawn kaw nna ramma ni hpe n-gun atsam jaw na re, mungga garan kachyan na re, ngu lam hpe shana mayu law. Bai nna, du wa na April shata praw 8, i, anhte bat hpang 5 ya rai nga, ya du wa na bat 5 ya shani, anhte jahpawt 10:00 hta, anhte buga hpung a hpungtau magam gun kaw na asak hpring rai na hkring sa sai anhte a tsawra hkungga ai hpungtau Lahtaw Lahpri hte hpungtau Daw Sing Sing, i, Nhkai Hkawn Tsin gaw, anhte shan lahkawng hpe anhte shakram ai hte, ndai shagrau sha-a ai nawku daw jau lamang hpe anhte galaw wa na re. Ndai lamang a matu anhte Zoom hku na hpung masha ni yawng mai shang lawm ai ngu lam hpe mung shana mayu hku re. Jahpawt 8:00 re ngu hpe mung tsun mayu hku re, chyeju kaba sai. Matut nna, anhte tsawra hkungga ai hpung-up sara kaba Reverend Doctor Hkang Da Tu Lum, magam gun ai 50 ning hpring ai, dai ning 50 ning hpring ai re. Ya hte February shata hta shi magam gun kaw na, anhte ten hpring magam gun kaw na hkring sa sai, rai timung, ya anhte ninghpum hpung-up hku na matut na anhte hte rau naw rai nga ai. Sara kaba a 50 ning hpring ai, ja Jubilee magam gun ai 50 ning hpring ai, chyeju shakawn hpawng hpe, du wa na April shata 27 ya shani, anhte ya ja ha nawku htingnu kaw galaw sa wa na re. Dai a matu hpung kawngsi hku nna, anhte shabyin shatai komiti hpe mung hpaw da saga ai. Anhte tsawra ai hpung masha ni, sara kaba hpe 50 ning du hkra magam gun na ahkaw ahkang jaw ai Karai Kasang a chyeju hpe anhte hpung masha ni hku nna, nawku hpung hku nna mung, chyeju shakawn ai lamang rai na re. Ndai lamang a matu mung, anhte shang lawm ga, ya kaw na anhte hkyen lajang ai hku nna, myit masin hkyen ai hku nna, lata shadu ai hku nna, i, ndai hku nna anhte shang lawm mai sai lam shana dat mayu hku re. Bai nna, KBC Lungbit Hkung Sasana masing gaw 2020 kaw na 2030, 10 ning du hkra rai nga ai. Dai hta anhte lawu ga ginwang hpe buga lahkawng jaw ai. Dai lahkawng jaw ai kaw na, lawu ga ginwang gaw Yangon buga hpung hte Mandalay buga hpung hpe langai hpra bai garan ya. Dai majaw gaw, anhte Yangon buga hpung ni gaw Htawlaw buga hpung hpe matut na pawn ba na lit lu ai hku re, ndai 10 ning laman hta anhte pawn ba na, Du wa na 2030 nga jang ndai htaw law buga hpung gaw, ya na hta grau rawt jat taw nga ra ai. Dai mahkra anhte ya ja ha buga hpung hku na lit la nna, ndai pawn ba nat wa na, masing rai nga ma li ai. Ya, 2022, 2023, dai ning i, ndai lahkawng ning laman hta gaw nawku htingnu langai mi, sen 200 grup yin dan ai nawku htingnu langai mi hpe anhte gaw gap hpang na hku re, kaga sharin achyin ai lam ni mahkra hpe mung anhte laning hte laning galaw sa mat wa na re. Ndai ya gaw sharin shara ni, nawku shara ni hpe shawng hkyen ai hku rai nga. Ndai hkyen ngut ai hte gaw anhte kaga masing ni hku na ndai sharin ai, music sharin ai, Jinghpaw laika sharin ai kaga, chye mai ai baw hpaji amyu myu ndai htaw law buga hpung masha ni hpe wa shalat shapan na magam bungli ni hpe anhte masing hku na galaw sa wa na re. Rai yang ya shawng nnan hku nna 2022, 2023 hta nawku htingnu langai mi hpe anhte gaw gap mat wa na re. Sen 200 grup yin sha re ai majaw, an wa ni hkrai gap kaw na nga timung, kabu gara hkap tau la na ga ai i, dai hku rai nga, anhte hpung masha ni rai nga ai mi kachyi kachyi jawm bang na gap ga, ngu hku mung mai ai. Kaga anhte htaning hpra ning matut gap sa wa ra ai masing ni mung naw nga ai. Ya yawng ndai gaw, buga hpung kasha manga rawng ai hku rai nga, kahtawng manga rawng ai. Kahtawng shagu gaw anhte gaw nawku shara ni, ginra ni, nta ni byin wa hkra anhte gaw galaw mat wa na re, masing nga re. Dai mahkra masing ndai ni yawng ngut hkra rai gaw, sen 1000 lam gaw rai na re, 1000 mi jan i, ndai ram gaw ma wa na re, rai timung ya ndai yawng a shawng e ninggam langai hku nna ndai 2022, 2023 hta nawku htingnu langai hpe anhte gaw gap sa wa na re. Dai majaw gaw, ndai lamang a matu mung lai wa sai, bat lahkawng ram kaw na anhte shana hpang ai hte maren, hpung masha ni alu bang magang wa nga ma sai, i, alu ni mung shang wa nga sai. Anhte nta masha ni hku nna mung, shang lawm kaw n nga u ga, anhte mung shang lawm ga, ndai sasana a matu, anhte amyu sha ni, anhte kahtawng ningchyawng de nga nga, anhte a sai daw sai chyen ni hpe, wenyi lam, lam shagu bawng ring galu kaba wa na lam hta pawn ba ai sasana masing rai nga ma li ai, shang lawm ga ngu nna shana mayu law. Bai na anhte munghpawm Myanmar mungdan ngwipyaw simsa ai tengman tara rap ra ai mungdan byin tai wa na matu, matut nna anhte kyu hpyi shang lawm ga ra ai, tinang ang ai shara hku nna mung, ndai mungdan gaw gap ai lam hta shang lawm ga, ngu nna mung, shana mayu hku re. Bai na ndai hkying ten hta gaw, anhte alu hta la na ahkying ten re. Alu ni hpe, anhte Kamboza ban, Eya ban, CB ban, akawng ni hta, anhte mai bang ai a hku re, ndai akawng ni hpe mung anhte shana da ga ai, Facebook kaw mung anhte shakap da ga ai, tinang nta kaw mahkawng da ai hku nna mung, hpungrung de bai wa sa ya hku nna mung, mai bang ya hku re, hpungrung hpe bat 2, bat 4, bat 6, 3 ya tup anhte hpaw ya nga ga ai re. Hpungtau ni hpe mung anhte matut nna, anhte shalai ya hku nna mung jaw bang ya mai ai lam tsun yu hku re. Anhte ndai hkying ten hta gaw, anhte 39 lang na, KBC hpung shawa zuphpawng a report hpe, anhte ya ja ha buga hpung a kasa rai nga ai, i, 4 ning tup anhte a kasa tai ai, KBC de, kasa hpawng nga shagu, 4 ning tup nanhte hpe kasa tai ya nga ai, hpungtau Bahkyam Nawbawk, i, Lutdaw kuzale re hku rai nga, ya ja ha buga hpung a Lutdaw kuzale, i, ndai anhte shinggan ga hku tsun ga nga yang gaw, hpungtau Bahkyam Nawbawk kaw na, ndai KBC hpung shawa zuphpawng report hpe tsun ya na re, shana ya na re. Dai ngut ai hpang gaw, ndai alu ap kyu hpyi lam hpe, hte ginlawm kyu hpyi lam hpe, hpung up sara Dashi Gam Seng kaw na woi awn maw na re, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Lai wa sai 39 lang na KBC hpung shawa zuphpawng hte 34 lang na KBC kasa hpawng report hpe kapyawn na, tam madun ma wa na hku re. Kasa hpawng nhtoi gaw, 2022 ning March shata 21 kaw na 23. Hpung shawa zuphpawng gaw, 2022 ning March shata 25 kaw na 27. Anhte Lashu mare hpung, Samung Ginwang kaw galaw ai hpawng ni re. Langai gaw, ga baw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap na ngu ai hpe anhte 10 ning tup jai lang na, 2032 ning du hkra, ndai ga baw hpe jai lang na hku re. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap na, ngu ai hpe 10 ning lang na re. Shi Bandung gaw, Hkristu ngu ai ga baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ngu ai bandung re. Dai gaw Yawshada lam a ginchyum gaw, amyu hte mungdan gaw gap lam hta makam masham hpe npawt ru di tawn nna gaw gap lu na matu ngu ai re. Anhte KBC hpung shawa ni yawng a jahpan ginchyum, sen masum e mun sanit e, 4484, anhte buga hpung shagu kaw na chyawm hta shinggyit ya ai hpung shawa jahpan rai nga mali ai, sen masum e mun sanit jan sha naw rai nga ga ai, ngu hpe chye la lu hku re. Hpung dinggaw gaw mun 6760, hpung dinggaw mun 6000 jan, buga hpung gaw 430, ginwang gaw 19, hpung up gaw 757, sara hte sara num ni gaw 2241, hpungtau ni yawng gaw 3671 re hku re. 2022 hte 26 ning du hkra, KBC a ningbaw gaw Reverend Hpawung Gun Dang, shawng de Kutkai ginwang a ningbaw usa re, Nahpaka buga hpung mu madu, ginwang mu madu, Kutkai ginwang mu madu usa, Nahpaka buga hpung na re. Ningtau ningbaw langai gaw Reverend Lagang Se Hkawng, ndai hpung up sara gaw lai sai tam hta e ningtau mu madu tai lai wa sai sara re. Bai na ningtau ningbaw lahkawng gaw Male buga hpung kaw na Doctor Mukwa Dai Naw rai nga ai. Amu madu gaw buga ginwang Yangon buga hpung kaw na Reverend Hpa Yawng Tu Mai. Ningtau amu madu gaw Reverend Lahpai Zau Ra Mungmau, ginwang amu madu usa re. Anhte matut na sut magam dap gaw Reverend Mangki Hkawng Lum, Myitkyina buga hpung, Hkristan hpaji magam dap gaw Sara Num Latung Bawm Lung, bawng ring magam dap gaw Sara Htaw She Lum Hkawng, ramma magam dap gaw Sara Zabaw Naw Din, Karai Kasang magam dap gaw Reverend Doctor Lagai Zau Nan, ndai gaw teng sha nga yang ten hpring magam gun re, rai timung anhte sara gaw MLD kaw na sharin sara magam gun n ngai re ai majaw gaw, shi hpe aten chyen hku na chyawm atsam ai hku re. KBC hpaji hte ningbaw ningla, Doctor Lagyawm Bawm Lui, Lashu mare hpung, ndai gaw anhte lai sai ten hta ningbaw ningla magam dap gaw mi na nga chyalu re. Ya dai ning sha bai hpaw ninghtan dat ai gaw KBC laika hpaji magam dap rai nga mali ai. Ndai gaw anhte ya aten hta Covid ana a majaw mung, majan nhpan amyu myu majaw mung, sa shuk shanut ai a majaw mung, anhte kashu kasha ni laika jawng de n lu sa ai lahkawng masum ning kahtap wa, ahkying ten galu ai yang, ndai gaw tsang hpa re majaw gaw, KBC kanu kawa ni hku na, KBC laika hpaji magam dap ngu na, magam dap nna langai mi hpaw ninghtan dat na, anhte kashu kasha ni hpe laika hpaji sharin achyin ya na lam hpe, lam woi tam sa wa na hku re, lam achyin na lu hku re. Chyum jawng up ni gaw mi na hte maren sha naw re. Nawng nang chyum jawng up gaw Reverend Zinghang Nawng Lat, Reverend Doctor Zinghang Nawng Lat. Kutkai chyum jawng gaw Reverend Doctor Lahtaw Za Awng. Ndai hte gaw anhte KBC kaw dawdan tawn da ai, lata san tawn da ai magam dap ni rai sai hku re. Tsawra ai nu wa hpung masha ni, ngai mung mi anhte mu madu tsun ai hte maren lai wa sai, mali ning tup buga hpung a kasa hku na wa shang lawm ai, kasa hpawng shagu shaga shagu wa shang lawm ai hku re. Ya dai ning 2022 kaw na 2026 ning a laman hta gaw, KBC EC la kasa hku na matut na lata san tsam da hkrum ai lam hpe mu, nu wa hpung masha ni hpe mu, tang madun mayu hku re. Bai na, htam shi alu hte seng nna, anhte buga hpung ni ginwang de shalai ya ai tsa lam shadang 25 hta na, KBC hte, ginwang ni KBC hte matut na shalai ya tsa lam shadang 11 kaw na, KBC nawng nang gaw 4.5%, KBC gaw 4.5, nawng nang chyum jawng gaw 4%, Kutkai chyum jawng gaw 2.5%, ndai hku na garan jai lang na hku, dai ning bai dawdan tawn da sai hku re. Nu wa hpung masha ni yawng chye mayu na, KBC tsi rung hte seng na mung, KBC tsi rung hpe mungzup tsi rung ngu nna shingteng amying shamying let, seng ang ai mungdu asuya ni gaw lungwan lesin ni hpe shawk da sai lam chye lu ai. Ya ndai KBC tsi rung gaw yup ku 100 shang na rai nna, htap manga tsaw na lam chye na lu hku re. Yawng hte gaw gap ngut ai shaloi gaw, sen mun 2500 hte gaw gap na ngu hku na da da hku re. Ndai ten du hkra buga hpung ni, hpung masha ni hku na shang lawm ai alu jang gumhpraw sen 4000 jan hte, ya ndai htap manga a matu foundation gaw gap ngut nna, ntsa de hpri shadaw ni lung wa sai lam, seng ang ni kaw na tang madun ai hpe chye lu hku re. Shamai sai magam dap kaw na, anhte COVID-19 ana zinli ahkying aten hta, Myitkyina kaw oxygen jak langai mi, mung myit sinli Kutkai kaw oxygen jak langai mi rai na, anhte hpung masha ni hpe ndai kaw na shabra ya taw nga lam mung chye na hku re. Bai na, anhte KBC lamu ga hte seng na, Mandalay lam 27 hte 75 anhte kaw na Landawng kaw nga ai, pe 40 pe 71 gang ai lamu ga hte dum nta wang nga ai KBC a lamu ga hpe lai sai hkying ten hta Mandalay buga hpawng na, hpung up sara kaba Reverend Kumshin Saw Awng hkan nu wa ni nga lai wa sai, ndai dum nta tsun wang hpe KBC hte Mandalay buga hpawng ni kalang mi bai ap ya hte maren, ya KBC kaw na ndai shara kaw htap sanit tsaw ai dum nta hpe gap sa wa na hku re. Ndai laman e re n gap hpang ai shaloi gaw, Mandalay buga hpung ni hpe ra mara yu lajang na hku ap da sai lam mung chye na lu hku re. Du wa na 35 la na KBC hpung shawa sawng hpe gaw Sumpra bum kaw galaw na rai nna, du wa na 2026 ning na 40 lang na hpung shawa sawng hpe gaw Htingnai buga hpung galaw sa wa na matu bawng ban, Htingnai ginwang hta galaw sa wa na hku, Munyin bu nkau Namti, ndai hkan e galaw sa wa na hku rai sai. Ndai hte gaw 34 lang na, anhte KBC kasa hpawng hte, 39 lang na hpung shawa hpawng hta dawdan da lam law law hta na, nu wa hpung masha ni grau na chye na mai ai lam ni nkau mi rai sai hku re. Matut na nu wa hpung masha ni hpe, ngai kasa langai mi hku na hpyi lajin mayu lam langai mi nga ai. Ndai ahkying ten hta anhte KBC anhte hpung shawa ni hpe lam amyu myu hku na n-gun shawm nkau shangun mayu lam ni nga ai, ngu ai hpe mu lu hku re, ndai hpa na tsun ai da nga yang, lai sai anhte 34 ning na kasa hpawng hpawng nga ahkying ten hta, anhte buga hte na kasa ni shanglawm bawng ban ai, ginwang kasa ni shanglawm bawng ban ai, ndai zawn e shanglawm bawng ban ai ga si ga ngau ni hpe, tinang a buga de grai n jaw n ang ai hku, n tsun ai hpe tsun ai nga, hpraw ai hpe chyang ai nga, ndai zawn e shiga jashut ni bai sa ya taw nga ai masha mung nga ai, ngu hpe anhte mu lai wa sai hku re. Ning re ni a marang e anhte KBC shingwang gaw anhte magam bungli ni hpe bai gun hpai na matu, mu madu kaw na hkawt anhte bai jawm kata sa wa shaloi gaw, anhte hpung masha ni shada da kanoi kanoi n tsen n kam ai, hpung masha ni hte KBC ningbaw ningla ni hpe n hten ai, n tsen ai lam ni kanoi kanoi sha byin pru wa hpe mu mada lu hku re. Dai rai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, du na ra ahkying ten hta gaw anhte a kahkyin gumdin ai lam hpe grau na ngang kang wa lu na matu gaw, anhte hpung masha ni lit rai nga ga ai, shiga ni hpe mu jaw ai, n jaw ai, atsam sha sawn dinglik yu na she, anhte KBC a Karai masa jaw jaw hte, anhte a kanu kawa ni a, kanu kawoi ni a makam hkridun hta anhte ngang ngang tsap sa wa nna, anhte ndai kahkyin gumdin ai lam hpe anhte shanglawm gun hpai sa wa ga, ngu nna asaw shagan mi saw lajin mayu hku re. Ndai ten hta gaw, anhte hpung up sara Reverend Ta Shing Kam Seng kaw na yawng a matu kyu hpyi ya na hkying ten rai na re. Myit mang shabawn let, kyu jawm hpyi ga. Chyeju Madu, asak chyeju hpan Madu, Yehowa Karai Kasang Wa, Karai Kasang a Yehowa a chyeju san san hte, dai ni Madu a shaning 2022 ning, April shata praw 3 ya, Chyoi pra ai Laban, Madu Yesu si du hpe awng dang ai hkrung rawt ai hpe mahta nna, dai ni anhte Chyoi pra Laban hku nna, padang nhtoi hku nna, shawng nnan bat hpe poi daw laban hku nna, dai ni anhte Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, nawku Htingnu kata gaw, online gang hkau zinghkri hku na mung, nawku jawng kaw ni nawn ai ni sa du let mung, anhte rau hpawng rau de nna, Madu Karai Kasang Yehowa hpe shakawn shagrau ai, shakawn kungdawn ai hkungga nawng jaw nawng ya ai hte, tinang a asak hkrun lam hpe Karai Kasang hpe shakawn ai, chyeju dum ai shagu hkungga hku nna, nawng jaw nawng ya ai hku nna, Madu Wa hpang de sit shang nawku daw jau nga ga ai re. Wa e, ya anhte ra kadawn taw nga, ra kaji ra kaba akyu ara ni hpe hpyi na ahkaw ahkang kaba bai lu ai. Mungkan ting hpe hpan da ai Madu, hpyi mu hpyi wa hpe jaw na nga na, kasha shingtai hpe du hkra pyi jaw kau gwi ai hte anhte hpe jaw ya mayu dik ai Karai Kasang kaw, hpyi lajin na ahkaw ahkang wa jaw ya hpe mung chyeju dum ai law. Wa e, anhte hpyi na ga ai, Wa nang matsan dum ai hte madat mara hkap la na shaman ya rit. Madu Karai Kasang Wa kaw na shaman chyeju hpe tut tang ninghkap da ai zawn re ai, anhte hta lawm sa ai myit shut kau ai mara ni, tsun shut kau ai mara ni, galaw shut kau ai mara ni, kalang lang dum dadum hka yawng let shut ai, kalang lang n dum shami shut ai, Madu a matsun mungga ni hpe dum nga chye nga ninglen shadik shatup ai lam hta ning ra mat ai lam ni, Madu Karai Kasang Wa ra tsaw awng sharawng ai lam hpe anhte tut tang shangun ai, ning ra shangun ai, anhte asak hkrun lam hta myit kataw hpa byin shangun ai lam ni mahkra hpe mung, hpyi nem tawngban let, Chyoi pra Wenyi hpe hkum shayawn mu, Chyoi pra Wenyi hpe hkum shanum mu nga, Chyoi pra Wenyi gaw yawn chye ai, nga hpe shadum ai, dai majaw Chyoi pra Wenyi hpe anhte shayawn kau hkrup ai, kyu hpyi la hkra rai na, tinang kam ai, tinang ra ai hku galaw ai, Chyoi pra Wenyi hpe shayawn ai, Karai Kasang myit ra ai hku n re ai, lam shut sha ai mahkra hpe Wa e, Madu Yesu mying ningsang hta gang let hpyi nem nga ga ai, tawngban nga ga ai. Anhte Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta woi awn, zinlum ap nawng daw jau nga, hpung up, hpung woi, hpung sara sarama ni, hpung tau ni, hpung kawngsi, ningbaw, mung madu, ningtau ni hte kawngsi malawm ni, dap but komiti 18 nga, komiti shagu hta woi awn taw nga hpa-awn, ningtau hpa-awn hte, tingnyang up ni hte komiti malawm ni, hpung hting gaw 464, kunting hku shagu hkum tek shagu a asak hkrun lam mahkra hpe Wa e, matsan dum la rit. Anhte langai hkrai langai hkrai hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai lam, ning ra lam mahkra hpe hpyi nem ga ai, tawngban ga ai, matsan dum ai hte mara raw kau, dat kau ya na, Yesu Hkristu a chyoi pra asai hte kashin kamun, jasan jaseng, shachyoi shapra la ya sai. Dai Chyoi pra ai Wenyi yu dung hkrat na, dai Chyoi pra Wenyi a mahku mara, kanawn mazum lanu lahku shating hkrai jahkum tsup ya ai chyeju hte matut na naw lakawn ya rit law. Chyoi pra Wenyi, anhte langai hkrai langai hkrai ntsa, Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta, shang lawm kun hpe ap nawng daw jau nga hpung shawa masha ni hte woi awn taw nga ni langai hkrai ntsa e, Chyoi pra Wenyi jawn nhtawm, Chyoi pra Wenyi lam woi ai hte, bum lang kaw gawde da ai mare zawn, Karai Kasang a mungga nhtoi pyengdin hpe jahtoi shatu lu ai buga hpung byin tai lu u ga law, ngu nna Madu Karai Kasang Wa kaw shawng nnan kyu hpyi ap ga ai. Anhte langai hkrai hpe Wa nang jai lang rit ga, akyu jashawn rit ga, ya aten hta grai yak hkak jam jau taw aten re, mungkan ting yak taw aten re, ning re mayak gaw tinang mung yak ai, masha ni mung yak ai, dai yak ai lapran gaw dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe jaw ya Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, dai ni dai chyeju tara hpe tinang hkam la lu zawn, makau grup yin ni de dai chyeju hpe ginlen chye nna, Karai Kasang a chyeju hte seng ai hpe, Karai Kasang a chyeju tara hta hkrung grin nga lu na matu, dai ni sasana majen je, magam bungli hta mung, Wa nang matut na shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, lam woi ya rit. Sasana majen je ai shawng lam de matut na, dai ni nanhte pru sa na myu baw sang shagu hpe nye sape shatai mung ngu sape shatai lai ladat hku nna, dai ni kabu gara shiga de sasana dap hku nna, sasana majen je lam mahkra ntsa mung, Hkristan hpaji dap kaw na hpung shawa masha ni yawng gaw jet ai, Hkristu a sape kaja tai ai hku nna, dai ni shadum ai, sharin ai, achyin ai, mu bungli ni gun hpai galaw ap nawng ai lam hta mung, num la ram ni yawng shang lawm ai hte, Karai Kasang a myi na lagaw lata lakung lakap tai nna, sasana jen je lam hta mung, hpung bungli hta masan tsa mangan nga ai hku nna, Karai Kasang a nawku hpung hta mung, Karai Kasang a sasana ningsam magam hta mung, dai ni myu sha lam yan hku nna anhte lam shagu hku nna, hkum dingnum rawt jat galu kaba bawng ring wa hkra, shang lawm ai, gun hpai ai, ap nawng ai, daw jau ai mahkra gaw, Karai Kasang Wa a man e, Karai Kasang sharawng awng ai shagu hkungga majing byin tai wa u ga, matut na mung shachyen shaja sa wa lu na, atsam marai n-gun hpyi nga ga ai. Wa e, shaman ya rit law, Karai Kasang gaw anhte hpe Yesu hpe jaw ai re. Dai majaw anhte gaw Yesu hpe lu la ai sakhun lam hku nna, maka kumla hpe shapraw shadan shadawng lu na atsam chyeju jaw ya rit law. Yesu hpe kam ai ni rai ga ai hte maren, Madu Yesu tsun ai hte maren, ngai hpe kam ai wa ngai galaw bungli galaw lu na re nga, Yesu galaw bungli mahkra hpe galaw sa wa lu na atsam marai n-gun jaw ya rit law. Dai hta n-ga Yesu Madu Wa anhte hpe tsun ai, grau kaba bungli galaw lu na re nga hte maren, mani dai ni htawm hpang prat dingsa agrin agrau anga nga, Yesu Hkristu a mungdan dinghpring ai lam hpe grau grau gaw gap lu na, gaw sharawt gaw sa wa lu na matu, shaman ya rit, shaman ya rit, shaman ya rit. Chyeju Madu Karai Kasang Wa, 39 lang na anhte KBC mung shawa zuphpawng atsawm sha galaw gun hpai ngut sai re, mi yat sha anhte hpe, anhte a ya ja ha nawku hpung a dat kasa kaba hku nna, hpungtau Kyam Naw Bawk shi hku nna, report tang sai, sumtang tang sai, anhte yawng na la lu sai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw kaw na gaw, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe zinlum ai, woi awn ai hte, Karai Kasang a matsun mungga hta, pai de hkra de n yit ai, dai mungga padang hkrun lam hta, zinlum woi awn let, ap nawng let, daw jau let, dai ni 10 ning ngu ai masing, matut na anhte shawng lam de, 4 ning htam hta, ningbaw ningla ni hpe woi awn na, ningbaw ningla, ningbaw amu madu ni hte dap shagu hta woi awn taw nga hpaw awn ni hpe, ginwang 19 hta ap nawng daw jau nga hpung shawa masha ni yawng hpe woi awn na, zinlum na, anhte san da sai. Dai ningbaw ningla ni hte dai ni sasana ningsam magam hta woi awn zinlum na, ningbaw ningla ni yawng a ntsa mung, buga hpung shagu hta, ginwang shagu hta woi awn ap nawng daw jau nga ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang Wa a myit du myit dik ai, sumsing lamu mungdan gaw myit dik ai zawn, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hta Karai Kasang a kabu myit dik ai lam hpe shadik shatup shachyen ja sa wa, woi awn sa wa lu na matu she, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna kyu hpyi ap nawng ga ai re. KBC hta ya matut woi awn sa wa na ni yawng a ntsa mung shaman ya, anhte KBC hpung shang, hpung shawa masha ni yawng a ntsa mung bausin ya rit. Sumtrat ga ni, anhte KBC hpe zang ayai mat hkra, amyu myu re na, ginjang tam taw nga ai ni, anhte kata kaw nan sumtrat bai tai ai ni, ning re ni nga taw nga ai, nga nna mung na lu chye lu hku re. Dai ni, Karai Kasang a matsun mungga hte maren Wa e, Karai Kasang a tengman dinghpring ai mungga lam hta, anhte hpe Karai Kasang tsawra ai manu shadan ai zawn, anhte shada da tsawra manu shadan ai hte, Madu Yesu Hkristu hta amyu, Madu Yesu Hkristu hta mungdan hpe gaw gap, gaw sharawt, gaw sa lam hta, 10 ning masing, masan sa ai, mangan nga ai hku nna, gaw sharawt, gaw sa wa lu na atsam, marai, n-gun, naw jaw ya rit law, shaman ya rit. Wa e, anhte Yangon Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hta, KBC a sasana masing hku nna, lungbyi hkung sasana masing, 10 ning masing re, 2020 ning kaw na 2030, 10 ning masing hta anhte hpe htaw law buga hpung kaw e, woi zinlum na, pawn ba na matu ahkaw ahkang kaba jaw da ai re, mi yat sha amu madu kaba shana lai wa sai hte maren, mare manga kaw anhte nawku jawng ni, hpung ginra ni, rung ni, gaw gap ya ra re. Dai gaw gap ai masing mahkra hta dai ni n-gun ja ai ngu ai buga hpung kaba hku na anhte hpe Wa nang shaman chyeju jaw da sai re. Dai majaw n-gun ja ai buga hpung ni gaw n-gun yawm taw nga ni hpe pawn ba ai masing hta masan sa dik ai, mangan nga ai hku nna, gun hpai sa wa lu na atsam marai n-gun matut na naw jaw ya rit. Anhte hpung shawa masha ni hpe Madu Wa na Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Karai Kasang jaw ya jang sha, anhte Karai Kasang gaw bai nhtang jaw lu ai re. Dai majaw, jaw ya bang ya magang, Karai Kasang gaw jaw magang re majaw, shaman chyeju hka hpawng ntsin lui nga ding yang, shalui ding yang, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan htawng ai hku nna, shaman chyeju n hpaw n ya, n daw n hta, grau grau hkam la let, grau grau sasana majen je let, grau grau ap nawng let, grau grau gaw gap let, Karai Kasang a hpung shingkang shadan htawng sa wa lu na, atsam marai n-gun naw jaw ya rit, shaman ya rit ngu na, ja ja akyu hpyi ga ai. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, anhte ya ja ha nawku hpung a hpung ginra ni, Intsing hpung ginra, a ntsa mung bau sin ya rit, anhte lamu ga maden jat na matu hkyen taw nga ga ai. Dai hta mung, Karai Kasang Wa matut na lam woi ya hte, hpung ginra gaw buga hpung langai madang de rawt wa jat wa na Karai Kasang mungdan maden zinghka na matu, hkyen na mahkyen, lamu ga maden jat ai mahkra hta mung Wa nang shaman ya rit ga, chyeju jaw ya rit ga, Shwipyita hpung ginra hpe mung matut na shaman ya rit law, Dagung hpung ginra hpe mung matut na Wa nang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Yehowa hpung shingkang shadan shawng sa wa lu na chyeju matut na naw jaw ya rit. Sasana ginra ni rai nga ai Madu Karai Kasang Wa lam woi ya chyeju marang e anhte Ligu Paikyi Woi sasana ginra hta, woi awn ap nawng daw jau nga ai amu magam bungli sasana majen je lam ni hta mung, Laingtaya sasana ginra hta woi awn ap nawng daw jau nga ai sara sarama ni hte sasana ginra hta ap nawng daw jau nga ai, shang lawm nga ai, Madu a kashu kasha ni, dai ni law law hpe woi awn zinlum pawn ba sa wa lu na, sasana majen je lu na matu matut na shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na, ja ja akyu hpyi ap nawng ga ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, dai hta n-ga, dai ni anhte mungkan ga ntsa grai yak hkak jam jau taw aten re, anhte munghpawn Myanmar mungdan hta mung, lai wa sai shaning lahkawng ning masum ning kaw na, ya Covid, coronavirus hte seng ai ana zinli kaba majaw jam jau ai hta, mungdan n pyaw n ngawn byin ai, mungdan hta manu mana rai na gumsheng hpyen gumsheng ni a ana zing madu la nna, mung shawa masha ni hpe dip up sai chyup, amyu myu zingri zingdat taw nga lam hpe, rawt ninghkap taw nga, n teng n man, n hkru n shawp n kaja hpe mai kaja hte padang dip lu na matu, Yesu a tengman ai mungga lam hta dai ni anhte hpe lakawn let, anhte hpe zinlum let, hkrit na htinglut mat na n rai, tsawra ai myit hte gwi ai myit jasat hta dai ni anhte tengman dinghpring ai mai kaja lam hpe gwi gwi gaw gap let, gaw sharawt sa nga ai share ninghkring ni yawng hpe Wa nang shaman chyeju jaw ya rit. Dai ni anhte amyu hte mungdan hpe woi awn zinlum pawn ba, shaning law law pawn ba nga, anhte shanglawt asuya, shanglawt hpyen dap, anhte a awng padang Yehowa Karai Kasang ngu ai Karai Kasang a padang hpyen dap, padang asuya hku nna, woi awn let zinlum de ap nawng ai lam mahkra ntsa mung Karai Kasang a awng padang lam hta padang sakse hkam sa wa lu mu ga, padang sakse tai wa lu mu ga, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Anhte nung rawang lasaw lachik lawaw tsai wa, Jinghpaw, anhte Kachin, Chyarum Pawng myu sha ni yawng mung, nang shwe nang sha n nga, manawn masham n nga, langai hte langai Madu Yesu hta rawng ai myit rawng nna, Yesu hpe kam ai, Yesu a tengman dinghpring ai mungga lam hta myit hkrum ai, Yehowa Karai Kasang a tsawra myit hta bu gang sin machyi, tsawra matsan dum hkat ai, manu shadan hkat ai, chyoi pra ai wenyi lam woi ai hku nna masum rai tim langai sha Karai Kasang a chyeju hkringtawng hta, mayu law, damma law, hpunau law nga nna mahkri shawn let, dai ni Karai Kasang Yehowa jaw ya ai, awm dawm shanglawt ai Wunpawng Hkanan mungdan hpe hpyi nga ga ai hte maren, tatut anhte gaw gap, gaw sharawt, gaw sa wa na matu, Wa nang mahkrun hpaw da ya ai hpe, anhte masan sa ai hku, mangan nga ai hku, gun hpai ap nawng daw jau hkawm sa wa lu na matu shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu nna, ja ja akyu hpyi ap nawng ga ai re. Chyeju Madu Karai Kasang Wa e, Madu a mying ningsang hta dai ni anhte munghpawn Myanmar mungdan hta nga ai, anhte Kachin, Kaya, Kayin, Chin, Mun, Bama, Yahkaing, Shan, yawng gaw Madu Yesu Hkristu hta myit hkrum wa ai, kagyin gumdin ai, munghpawn Myanmar mungdan ndai gaw, Yesu hpe chye ai mungdan, Yesu hta gaw gap ai mungdan, byin tai nna tengman tara rap ra ai, jet ai federal democracy mungdan hpe anhte masan sa mangan nga ai hku na, gaw gap sa wa lu na matu chyeju jaw ya rit. Karai Kasang hpe tsaw, amyu hpe tsaw, mungdan hpe tsaw ra na, mung shawa hpe makawp taw nga, mung shawa makawp dap ni hpe mung shaman chyeju jaw ya rit. Asuya nnan hpaw na woi awn taw nga ni yawng a ntsa mung bau sin ya mi, lam woi ya rit, chyeju jaw ya rit, shanglawm ap nawng daw jau nga ni yawng hpe mung bau sin ya rit, ngu nna, tinang asak hpe nga ap nawng nga, daw jau nga, langai hkrai langai hkra daw jau ai lam hpe Wa e shaman ya, yawng gaw jawm gaw gap nga ai hkrai re, Karai Kasang Wa a shim lum ai mai kaja dik ai hkaw na anhte gaw gap sa wa lu hka, matsan mayan jam jau jam hkau re hpe hkam jan lu na, tawt lai lu na, chyeju jaw ya rit. Tinang wudang tinang hpai nna, Yesu hpe azi yu nna, Yesu a padang hkrun lam hta dai ni shanglawm ap nawng daw jau sa wa lu na matu atsam naw jaw ya rit, shaman ya rit law. Chyeju Madu Karai Kasang Wa, Myen mung hkalup hpung ginjaw hpe mung shaman ya, chyeju jaw ya, MCC, ndai Tindaw Kawngsi nga ndai hpe mung, nawku hpung ni a kawngsi hku na woi awn taw nga mahkra hpe shaman chyeju jaw ya rit. Asha dan, anhte Hkristan ni, Madu Yesu a sasana ningsam magam gun hpai lam mahkra ntsa shaman chyeju jaw. WCC ngu mungkan ting hta Karai Kasang a Madu Yesu a dat kasa ni tai let, Karai Kasang a mungdan, mungkan, Karai Kasang a hpung shingkang shadan dawng ai hku na woi awn zinlum ap nawng daw jau nga, ningbaw ningla ni hte shanglawm ap nawng daw jau nga ni yawng hpe shaman ya rit. chyeju jaw ya rit, lam woi ya rit. Chyeju Madu wa, anhte ya ja ha nawku hpung a hpung up sara kaba Reverend Marip Ja Naw Junior hkrunlam hkawm nga ai, Sarama Tang Bau Ja Dim hkrunlam naw hkawm nga ai, Sarama Makawng Lu Mai hkrunlam hkawm nga ai, anhte magam gun manaw manang ni kaw na hkrunlam hkawm taw nga ni a ntsa mung, dai ni nawku hpung de atsawm bai du wa nna, Karai Kasang shadam da magam bungli lit ni hpe jawm gun jawm hpai lam mahkra hta mung, dai ni langai hkrai langai hkrai ap nawng daw jau sa wa mahkra hta shaman ya, hkrunlam hkawm nga ni hpe mung, wa nang mada mara ya mi, makawp maga mi, bau sin ya mi, lam woi ya mi, chyeju jaw ya mi, ngu nna ja ja akyu hpyi ap nawng ga ai re. Madu wa Karai Kasang wa gaw, dai ni anhte alu ja gumhpraw ni lwa sa nna, ga baw amyu myu hku nna, nawng jaw nawng ya ai alu ja gumhpraw ni hpe mung, ap nawng daw jau mayu ga ai. Shawa alu, htam shi kumhtaw, poi daw alu, Zapan 21 sasana, majin je na matu alu, hpyen yen, jam jau hkrum nga ni hpe karum kahtau alu, hpung wang lamu ga, bai maden jat na matu jaw bang ya alu, latup n-gu alu nga nna, alu ga baw amyu myu hte jaw bang ya nga ai alu ja gumhpraw ni hpe wa nang hkap la na shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Myit dum alu hku nna, kawa Lahpai Zau Tu hpe Madu Karai Kasang wa woi la 33 ning hpring ai, myit dum ai kasha, Lahpai Nang Htang, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku nna, myit dum ai, chyinghkai kawa hpe myit dum ai hte jaw ya bang ya alu ja gumhpraw hpe mung Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ai. Lahpai Nang Htang hte shi a gun dinghku dum nta masha kashu kasha hkri karam dum yawng hpe mung shaman ya rit. Chyeju shakawn alu hku nna laksan jaw bang ya nga ai shadang, Tang Bau Doi San Awng, April 21 kaw asak 21 ning hpring ai, shangai aten ladaw bai wa ladu hkrum ai, chyeju shakawn alu ja gumhpraw hpe mung Karai Kasang wa hkap la shaman ya rit. Sarama kaba Lasi Hkan Nan, March ta 30 ya gaw, asak 87 ning hpring ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, shangai aten ladaw bai wa ladu hkrum nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai, shakawn kungdawn hkungga hku nna nawng jaw nawng ya alu ja gumhpraw hpe mung na shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Sarama kaba Lasi Hkan Nan hpe mung ngwi pyaw hkam ja kabu gara chyeju matut na naw jaw ya rit. Tang Bau Doi San Awng hpe mung grau nna ngwi pyaw kabu gara awng dang ai chyeju hkam la lu ga shaman ya rit. Dai hte maren, Hpungtau Bahkyam Naw Bawk hte jan Maran Nang Mai, lai wa, du wa na, lai wa sai, April shata, 2022 ning April shata, praw 5 ya shani, Hkristan dinghku gaw de ai, 37 ning wa hpring ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai shakawn kungdawn hkungga alu hpe mung wa hkap la shaman ya rit law. 37 ning ngu nna Karai Kasang a chyeju marang e Hkristan dinghku hpe gaw de lai wa sai. Hpungtau Bahkyam Naw Bawk Hkanu wa ni a gun dinghku hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup ai hte matut na shawng lam de, 40 ning, 50 ning nga nna, grau grau nna gaw shawt gaw sa wa lu ai grai hpung shingkang hpe sadan zawng sa wa lu mu ga, shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Shi sha Lahpyaw Htawng Naw Yawng Yawng, ya, ndai April shata praw 2 gaw shi a shangai aten ladaw bai wa du, shangai nhtoi wa ladu hkrum ai aten, chyeju shakawn alu hku na laksan jaw bang ya hpe mung wa nang shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. Naw Naw Htawng Naw hpe mung bau sin ya Yawng Yawng shi a asak hkrun lam hta, Karai Kasang a hpung shingkang shadan zawng sa wa lu ai chyeju hte hpring tsup ai, grai hpung shingkang rawng sadang hpe shadan dawng lu u ga, shaman ya rit. Reverend Lahki Naw La hte jan Jahkung Ja Bawk, Hkanu wa ni, Hkristan dinghku gaw de ai 32 ning wa hpring ai April shata praw 4 gaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau ai, chyeju shakawn kungdawn hkungga alu hpe mung wa nang hkap la shaman ya rit. Kasha Ja Seng Ban, 28 ning wa hpring ai, shangai aten ladaw bai la wa du ai, chyeju shakawn alu gumhpraw ni hpe jaw ya bang ya nga ma ai. Hte maren, Reverend Lahki Naw La, Jahkung Ja Bawk Hkanu wa ni hpe mung wa nang matut na shaman ya rit. 32 ning hpring nna, 35, 40 nga nna shawng lam de Karai Kasang a hpung shingkang arawng sadang hpe grau grau shadan shapraw lu mu ga, Ja Seng Ban mung grau grau nna ngwi pyaw hkam ja hte Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan zawng sa wa lu na atsam rai n-gun ni hpe, grau grau hkam la lu u ga, shaman ya rit. Ndai gaw amying n tsun ai sha jaw ya bang ya ni mung law law nga ga ai. Wa e, dai majaw, amying n tsun ai sha jaw ya bang ya ni langai hkrai langai hkrai a shagu hkungga hpe mung, wa nang hkap la shaman ya rit. April shata hta shangai nhtoi du nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau nga ni yawng a matu mung, mi ya nanhte ginrun hpung up wa, akyu hpyi ya sai hte maren, wa nang hkap la shaman ya rit. Tinang a shangai aten ladaw hpe galoi mung Karai Kasang hte rau, shawng lam de Karai Kasang hte rau, matut na nga pra hkawm sa ap nawng daw jau lu na matu shaman ya rit, chyeju jaw ya rit. shi bai du ai aten du hkra ngu ai mungga ga baw hte, anhte hpe Karai Kasang Wa a matsun mungga, wenyi nshawt nshat ginlen ya na, bungkup sara Reverend Hpakawn Awng Gam hpe shaman ya rit, shi a n-gup ga shinglet hte shi a htawn tsun ai lam mahkra hta Chyoi pra ai Wenyi jaw nhtawm, Chyoi pra ai Wenyi a htawn shalai ai, Chyoi pra ai Wenyi a shalan shabran ai, shadum sharin ai, n-gun jaw ya ai chyeju hpe ginlen ya zawn, dai ni anhte madat mara n-gun jawm la nga ai, anhte langai hkrai hta wenyi atsam marai n-gun hpring hpring tsup tsup lu la ai hte, wenyi asi jahku hte hpe si dan lu ai hte, Karai Kasang Yehowa awng padang lam hta ja ja padang sakse hkam sa wa lu na, atsam marai n-gun lagaw shalaw sham ya rit, ngu nna hkye la hkrang la lu Madu Nazaret wa Yesu Hkristu mying sang hta ra rawng ai lam mahkra hpe jahkum tsup ya lu ai Karai Kasang kaw akyu hpyi chyeju shakawn ga law. Amen. Dai ni anhte hpe Karai Kasang a mungga htawn tsun shalen shalai ya na Reverend Hpakawn Awng Gam, lata san da ai chyum daw ni hpe hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 77, kaji 11 hte 12. Yehowa amu bungli ngai shana ya nna, chyaloi nhkoi na mauhpa bungli hpe adum nga na nngai. Nang galaw ai lam nlang hte hpe ngai myit nga nna, na a magam amu hpe myit aru yu nga na nngai. 1 Korinhtu, daw kaba 11, daw kaji 23 kaw na 28. Kaning rai nme law, ngai nanhte hpe ap da made ai gaw, dai Madu kaw na ngai hkam la se ai. Dai gaw, Madu Yesu gaw ap kau hkrum ai shana e muk la nna, shakawn ngut jang, ahkyep lep nhtawm, ndai gaw nanhte a matu mara nye a hkum rai nga li ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Dai hte maren, shana shat sha ngut jang, dai gawm hpe mung shi la nhtawm, ndai gaw nye a asai hta e gaw da ai ga shaka nnan rai nga ai. Nanhte galoi mu lu yang, ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, ngu nna tsun mu ai. Kaning rai nme law, nanhte galoi mung ndai muk sha nna ndai gawm lu nga ya mi yang, dai Madu a si hkam ai lam, shi bai du ai du hkra nanhte tsun shana ya na ndai. Dai rai nna, kadai rai timung, n ging n dan ai hte, dai Madu a muk sha nna gawm lu a yang gaw, dai Madu a hkum hte asai hpe shut kau da wu ai. Dai majaw, kadai wa mung tinang a hkum hpe san dinglik yu nhtawm, dai muk hta e sha u ga, dai gawm hta na mung du u ga. Matut nna, Yawhan laika daw kaba 15 kaji 1 hte 2, ngai gaw tengman ai tsabyi ru rai nga nngai, nye Wa gaw tsabyi tsun madu rai nga ai. Ngai hta asi n si yang, si n si ai lakung shagu hpe gaw shi krum kau wu ai. Asi si ai lakung shagu hpe chyawm gaw, asi grau si u ga nga tsan kau ya wu ai. Ndai ten kaw na, ndai tsawra hkungga Reverend Hpakawn Awng Gam kaw na, shi bai du ai ten du hkra ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe shalen shalai ya na re. Anhte shinggyim mungkan masha ni, lama ma hpe la ai nau n kam ai. Mawdaw gawt ai ni, myi poi kaw sakan 30 la na n kam ai. N kam ai majaw, lai di ai nga yang, adawt adat re lam mung byin wa, hkala nba re lam mung byin wa. La ai hpe kadai nau n kam ai hku re. Anhte ma ni, ya, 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 wa wa jang, sha ga, nga na lama ma hpe muk la tawn da na, sin da shangun, wa wa jang sha na re nga. kawa hpe la ai ma ni hta grai n pyaw ai hku rai nga ai. Ga malai langai nga, shat bum gaw lu sin ai, ja bum gaw lu sin ai da, shat bum n lu sin ai bai nga ai jang gaw, anhte i la ai lam hpe kadai nau n kam galaw ai lam, anhte ndai wa san sha, anhte a ga malai ni hpe yu ra na, mu mada lu hku re. Ri myat dai hpawt na, ndai ja chyum mungga mi hti lai wa sai, Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 11, daw kaji 26 hta gaw, Madu Yesu Hkristu bai du ai ten du hkra, la nga na lam hpe e, anhte hpe shadum da lam, galaw, lam shagu hpe galaw daw jau nga na lam, ndai hpe shadum da lam, anhte mu mada lu hku re ai. Dai majaw, dai ni anhte shi bai du ai ten du hkra, Madu Yesu Hkristu bai du ai ten du hkra, ngu ai rai, shi ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai, shi bai du ai ten du hkra, anhte galaw ra lam, anhte galaw nga dingnyam rai na, galaw nga, matut galaw nga na lam, kru, anhte dai hpawt jawm myit yu ga, ngu na n-gun jaw la, n-gun jaw na nngai. Shawng nna matut galaw ra nga magam bungli gaw, myit dum ai lam re ai, myit dum ai lam. Nambat langai hku na anhte myit dum ra. Ya mi sha hti lai wa sai, Shakawn Kungdawn sara wa tsun ai gaw, lai wa sai chyaloi nhtoi na anhte a kaji kawa ni a lam hpe myit dum na, ngu na tsun ai. Yehowa amu bungli ngai shana ya nna, chyaloi nhtoi na mauhpa bungli hpe adum nga na nngai. Ndai gaw, Israela masha ni le Egutu mung e bawng dung ai kaw na bai lawt wa lam hpe myit dum na matu tsun da lam re ai. Bai myit dum na matu, Israela masha ni hpe e Karai Kasang gaw tsinyam tsindam kaw na bawng dung, mayam kaw na shalawt la hpe myit dum na matu, ndai hpe ya shanhte hpang daw de gaw Passover ngu Patahka poi nga i, Shalai wa poi hpe shanhte galaw ai lam, ya dai ni du hkra Israela masha ni gaw ndai hpe galaw nga ai. Shanhte hpe tsinyam tsindam kaw na, mayam kaw na shalawt dat ai Karai Kasang a chyeju hpe dum nga na matu re ai. Israela masha ni gaw dai hpe dum ai. Dai ni anhte kamsham sai Hkristan ni gaw hpa baw hpe dum na? Dai ni kamsham sai anhte Hkristan ni gaw, Madu Yesu Hkristu pungkum kawng de wudang hpai let lung wa nna, anhte a matu si hkam sai lam hpe, dai ni anhte myit dum na matu rai nga. Anhte hkalup hpung masha ni gaw, shawng na laban, shata a shawng na laban hta e, poi daw, Madu Yesu Hkristu hte htinglu htinglai ai sha ku, shana shat sha poi nga poi daw hpe anhte hkam la nga ga ai. Dai ni anhte poi daw hpe hkam la nga ten, ndai Madu Yesu Hkristu wudang ntsa anhte a matu si hkam nna, lung wa ai, pungkum kawng hkrun lam hpe myit dum na matu hte, tsinyam tsindam hkrap mai lam hpe myit dum na matu, dai ni anhte myit masin hpe hkyen lajang ra na re ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte shinggyim mungkan masha ni a malai, anhte shinggyim mungkan masha ni n si u ga, anhte shinggyim mungkan masha ni yubak ningsin hta n lup mat u ga, ngarai hta n di hkrat mat u ga, taw shi gaw wudang hta jen hkam nna anhte hpe hkye la sai lam hpe e, ndai myit dum nga na matu re ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai, ndai hpe galoi mung galaw nga mu, nye a si hkam sai lam hpe myit dum nga na matu, ndai galaw mu. Dai hku n tsun ta, si hkam masai lam hpe myit dum na matu n re, shi hpe myit dum na matu, "Do this in remembrance of me. Do this in remembrance of me." Ndai hku tsun ai i, "Do this in remembrance of my death." Ndai hku n tsun ai. Nye a si ai lam hpe myit dum na matu n re. Anhte a matu si hkam ai Madu Yesu Hkristu a galaw ai lam hpe myit dum na matu, shi hpe myit dum nga na, Yesu hpe myit dum nga na matu re ai, ngu hpe anhte jawm sharin la ga, myit masin hpe mahkyen ga. Lam lahkawng hku na, dai ni anhte ndai lam hpe e anhte gaw ndau shapra lam galaw ra, hpa baw hpe ndau na, Madu Yesu Hkristu si hkam ai gaw anhte yubak lu ai shinggyim mungkan masha ni hpe hkye la na matu re law, ngu hpe anhte gaw ndau shapra na. Madu Yesu Hkristu man dai bai tsun ai i, Marku laika daw kaba 16, 3 daw de tsun ai, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 28, 19, 20 hta ndai sha tsun ai. Nanhte mung pru sa nna, masha shagu hpe sape shatai hkalup jaw let, nye a sape majing tai nna, sharin achyin mu. Dai hku tsun ai, dai ni anhte pru sa nna, Madu Yesu Hkristu hkye hkrang la lam hpe e, tsun gara na matu re. Ya anhte ya ja ha hku na gaw, kabu gara shiga sasana dap ni woi awn let, sharin achyin ai magam bungli, pru sa na hkaw tsun sakse hkam ai magam bungli hpe woi awn nga, shi a dap kaw nan hkaw tsun sakse hkam ai komiti, sub komiti bai hpaw nna, ndai magam bungli hpe galaw nga. Ya dai ni anhte Sabyi Noi ngu ai Facebook page langai mi hpe hpaw rai nna, ndai kabu gara lam hpe anhte hkaw tsun sakse hkam nga. Dai gaw anhte galaw lu lam, Madu Yesu Hkristu anhte lu la da sai chyeju ni hpe anhte bai myit dum nna, ndai hpe masha ni hpe bai ginlen ya lam rai nga ai. Hpa majaw ndai ginlen a ta? Anhte lu la da sai Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu gaw asak re ai, asak re ai. Yawhan a shagun dat ai laika 1, daw kaba 1, kaji 1 kaw na 4 lapran kaw anhte yu shaloi e, ndai lam hpe tsun ai, asak lam, htani htana asak lam hpe e tsun nga ai. The Word of Life, i, Madu Yesu Hkristu a gaw hkrung ai re ai, mungga ndai gaw hkrung ai re ai, ngu ai hpe e, anhte mungkan de kajai gumhkawng dat na, ndai gaw grai ahkyak ai lam re ai. Anhte dai ni anhte lu la da sai ndai hpe anhte matut na len shalai na, kajai gumhkawng garan kachyan dat na gaw, anhte kamsham sai hpung masha ni langai hkrai a lit re hpe mung myit dum ga law. Lam masum hku na gaw, anhte a kanawn mazum lam, anhte dai ni shinggyim mungkan masha ni langai hkrai n mai nga, langai hkrai nga jang mau mau rai nna, ahkring gaw, ya nang gaw jang ရွာသာကြီး de du wa i, ရွာသာကြီး gaw tsi rung langai mi nga, ပေါ့ စိတ်ကျန်းမာရေးကုသရေး ဆေးရုံ nga nga, မွေ de gaw တရားလေး nga ra nga, တရားလေး ပို့ခံရမယ်နော် nga, တရားလေး, dai shaloi gaw, အရူးဆေးရုံ nga na tsun ai i. Manya tsi rung ngu hku rai, myit de, dai ni prat galai wa, masha ni machye machyang mu jat wa rai jang gaw, ndai hpe grai manu htat htuk ai hku, စိတ်ကျန်းမာရေးကုသဆေးရုံ, dai hku, myit masin hpe tsi ai tsi rung, ndai de du wa lu ai. Dai ni anhte langai hkrai n mai nga, shada kanawn mazum ra, nang ngai, anhte ya dai ni nawku daw jau nga ai lam mahkra, Karai Kasang hte anhte shada da kanawn mazum ai, Karai Kasang hte htinglu htinglai ai. Ndai kanawn mazum ai ngu shada anhte gaw, vertical ngu ai Karai Kasang hte mung anhte kanawn mazum ra i, horizontal ngu ai shinggyim mungkan masha ni hte nda de i, rau nga rau pra, wuhpung wuhpawng ni hte rap ra hku na anhte jawm nga jawm pra ra. Dai ni anhte a ndai ntsa gaw wudang re i, ndai wudang sumla re ai. Wudang sumla hpe shadun dat jang e, ntsa de anhte Karai Kasang hte matut mahkai na matu kumla re zawn, ndai kaw na, ndai i lungseng wudang hpe yu ai i, nda de mung re, ndai nda de gaw, dai ni anhte rau nga rau pra shinggyim mungkan masha ni wuhpung wuhpawng shada rau sha jawm kanawn mazum, jawm nga jawm pra na matu rai nga ai, langai hkrai asak n mai hkrung ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hte rau sha, ndai hpe e myit dum nga na matu, ndai galoi ten du hkra galaw na, Madu Yesu Hkristu bai du wa ten du hkra, anhte ndai hpe galaw nga na, dai ni anhte hpe shadum nga ai re. Shaku hta anhte dai ni anhte jawm hkam la shaloi e, ndai hpe myit dum ga, Karai Kasang hte matut mahkai ai lam, shinggyim mungkan masha shada matut mahkai ai lam, kanawn mazum ai lam, ndai hpe matut na jawm galaw sa wa ga, galoi ten du hkra galaw na, Madu Yesu Hkristu bai du ai ten du hkra galaw nga na matu re ai. Lam mali hku na, dai ni anhte dinglik yu ai lam. Ya mi sha anhte a kasa, KBC a kasa tsun sai i, shiga ni jaw n jaw anhte n dinglik yu sha kam ai hku re ai majaw, dai ni anhte a wuhpung wuhpawng hta n dum shami hka wa bra wa re baw byin chye ai, dai majaw dinglik yu ga nga tsun ai. Shiga ndai gara wa na sa ai, anhte a ndai shiga ka ni gaw, shiga la ni gaw galoi mai tsun ai i, shiga ndai kam ging ai shiga dap kaw na re i, shiga dai gaw jaw ai i, ndai ni grai ga, W manga nga tsun ai i, dai gaw hpang ai, W manga lam gaw hpang ai bai tsun ga lai i, dai ni anhte ndai lama ma hpe rai jang, atsawm na chye dinglik yu ra, chye na hpe chye shen la ra. Dai ni ndai hku n byin ai sha, anhte hpe, anhte wuhpung wuhpawng hpe, kahkyin gumdin nga lam hpe, bra kau na matu, ga kaprang mat na matu, Satan wa gaw ndai hpe ra sharawng ai. Satan wa gaw ning rai nna anhte kahkyin gumdin nga na hpe galoi mung n ra ai. ga kaprang na hpe chyu ra. Dai majaw, dai ni anhte Satan a nsen gaw hpa baw re kun? Satan wa tsun ai nsen kun? Gaja wa nan Karai Kasang tsun ai nsen re ni? Dai ni anhte jawm nna, ndai hpe atsawm dinglik yu na, anhte asak hkrung ra ai. Dai hte maren, dai ni anhte mungga hta mung, anhte galoi mung, anhte Karai Kasang a poi ndai sha ku hta anhte shang wa shaloi, tinang hkum dai dinglik yu na tsun ai i? Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika langai mi sha tingnyang up wa hti sai, 11 kaji 27 kaw na 28 lapran gaw, anhte hkum hpe dinglik yu na lam hpe tsun ai i? Ndai dinglik yu shaloi gaw, anhte hpa baw hpe myit dum na matu, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang re lam hpe i, ndai dai ni anhte shang lawm, anhte hkam la na poi daw muk gaw, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang re lam hpe anhte bai nhtang myit dum na matu, bai dinglik yu na matu hte, ngai gaw ging dan nga i, ndai hpe shang sha na ngai gaw ging dan ai wa re i? Dai ni anhte myit dum ra, anhte kara lang gaw majoi mi sat dung, lit lu ai hku na, poi daw sha ga law, nga na kanu kawa ni saw na sa, tinang myit shajin ai lam mung n nga. Jang poi daw nga jang, anhte mani mana kaw na tsawm ra na i, shajin ra, myit shajin ra, hkum san seng ra, shachyoi shapra ra. Dai ni anhte hpung masha ni ndai hpe anhte n lu galaw ai, n galaw ai. N dum mara mung rai na, anhte woi awn ai ni sharin achyin ai lam gawng kya mat ai majaw mung rai na, poi daw Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang hpe dai ni anhte rau a, htinglu htinglai sha na re ai. Wudang ntsa hkaw kau ai sai hpe a malai gawm hpe anhte lu na re ai. Dai ni anhte hkum anhte ging dan nga ai kun, bai dinglik yu na matu rai nga ai. Ndai hku n dinglik yu jang gaw, anhte gaw jeyang ai ni, jeyang hkam ai ni byin na, byin wa mai ai. Grau nna Madu Yesu Hkristu hte nang bai myit dinglik na matu gaw, nang Madu Karai Kasang hte nang ga shaga lam gaw, na myit hpraw san seng nga ni? Karai Kasang hpe nawku ai lam gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai lam gaw, nang myit san seng hpraw san nga ni? Ndai hpe dinglik yu na matu ahkyak ai. Dai hte matut na, galaw lai shut kau sai lam ni nga yang mung, bai nhtang wa nna, Karai Kasang hpe, Yesu hpe hpyi nem tawngban let, ndai sha ku hta matut na shang na lam rai nga mali ai. Dai majaw, dai ni anhte a prat, anhte a asak hkrung lam hpe, dai ni poi daw sha na hkyen sai, anhte bai nhtang myit yu ga, bai nhtang dinglik yu ga, ngu na tsawra ai nu wa ni hpe e, lang mi bai n-gun jaw mayu ai. Nang kaw e, Chyum laika hpe mung kahtap na hti mayu ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 11 daw kaba 1, laika 1 daw kaba 11, kaji 27, 28. Dai rai nna, kadai rai timung, n ging n dan ai hte, dai Madu a muk sha nna gawm lu a yang gaw, dai Madu a hkum hte asai hpe shut kau da wu ai. Shut kau ai ni n tai na matu, anhte hkum hpe anhte dinglik yu nna, poi daw a matu myit shajin let hkyen ga, shang wa ga, ngu na ga saw dat ai hku rai sai. Lam manga hku na gaw, dai ni anhte chyeju shakawn ra. Anhte galoi mung chyeju shakawn ra. Dai ni anhte asak hkrung lam hpe nhtang myit yu yang, chyeju shakawn na lam law law re i, anhte a asak hkrung lam hpe. Dai ni anhte Hkristan tai lu ai Karai Kasang a chyeju re. Karai Kasang anhte shinggyim mungkan masha ni, ngai yubak lu ai wa le ngarai de n hkrat na matu, Madu Yesu Hkristu gaw pungkum kawng ntsa wudang hta jen hkam nna, nang ngai a matu asak sum nna, anhte a yubak mara hpe kashin kau ya sai hpe, dai ni anhte chyeju dum ra. Chyeju kaba sai law, Yesu e, chyeju kaba sai law, Yesu e, ngu na dai ni anhte tsun ra. Madu Yesu Hkristu e, nang ngai n ging n dan, n san n seng, n chyoi n pra ai ngai hpe wa nang tsawra la ai, chyeju dum ra. Anhte hpe Karai Kasang tsawra ai gaw, Madu Yesu Hkristu tsawra ai gaw, anhte wa grai ram la na, grai tsawra na zawn san nna, grai wa ging dan na n re. N ging n dan ai anhte hpe Madu Yesu Hkristu Karai Kasang gaw tsawra la na, kasha shingtai hpe shangun dat na, anhte hpe hkye la ai. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ra. Anhte Chyum laika hta chyeju shakawn na lam ni law law tsun ai hta, Luka kabu gara shiga laika daw kaba 11, daw kaji 17, daw kaba 17, daw kaji 11 kaw na 19 hta rawng ai, manggang kap ai marai shi a lam, shanhte hpe Madu Yesu Hkristu shamai ai, marai jahku hte yawng wa mat ai. Marai langai sha Yesu hpang de bai nsang sa wa nna dingnyawm let, chyeju kaba sai law ngu na Karai Kasang hpe shakawn ai lam hpe anhte mu mada lu ai. Ndai wa gaw Samari masha re ai da. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hpe anhte shakawn ai ni, ndai Samari masha zawn shakawn ai ni rai kun? Dai rai jang, shamai shatsai hkrum nna, ndai n dum n dam rai nna, kabu gara gumlawt let wa mat ai marai jahku kaw nang ngai lawm nga ai kun? Myit yu ga. Lam kru hku na, dai ni anhte gaw asak hkrung ai law, anhte gaw myit mada let asak hkrung ai re. Lama ma hpe mai kaja wa na re ngu hpe myit mada let asak hkrung ai. Positive thinking, myit sat ai lam mung kaja hku chye myit ai lam. Dai ni anhte shinggyim makam masha ni, masha ni hpe galoi mung anhte yu shaloi e, mai kaja hku nau n mu ai, nau n chye n mu ai, mara tam ai hku hkrai mu ai. Dai gaw hpa majaw, dai wa hpe n tsawra lu majaw mu rai na, dai wa hpe Karai Kasang a kasha rai nga ngu hpe shinggyim masha manu hpe shayawm kau majaw mu rai na, Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng hpe manu maren mara hku na anhte hpan da. Dai majaw, dai ni anhte masha langai hpe jeyang na, dawdan na, anhte hta lit n lu ai. Anhte hku na gaw hpa galaw ya ra? Shi mai kaja wa u ga, lama n kaja taw nga tim pyi, shi mai kaja wa u ga, ngu myit mada hte anhte kyu hpyi ya na, ndai gaw anhte a galaw ra mu rai nga. Dai ni anhte shinggyim makam masha ni ndai hpe n lu galaw ai, hpung masha ni anhte ndai hpe n lu galaw ai. Myit mada lam, dai ni anhte Madu Yesu Hkristu, anhte kamsham sai Hkristan ni a matu, anhte myit mada lam gaw, anhte ni mi na ten hta, htani htana asak lu la na, asak janmau hpe lu la na matu, anhte myit mada. Dai ni anhte ndai hpe lu la hkra anhte shakut ra re. Dai ni anhte Hkristan ni hku na gaw, Yesu bai du na, second coming i, bai du na ngu hpe dai ni anhte myit mada. Dai hta sha n-ga, bai du na hte rau, jeyang ai, tara jeyang ai lam mung nga na re ngu hpe dai ni anhte chye na da ra, myit mada ra. Nang jeyang ai n hkrum na matu, dai ni nang ngai a asak hkrung lam, dai ni anhte Karai Kasang hte rau sha asak hkrung na, Karai Kasang a mungga hte maren anhte asak hkrung na, Madu Yesu Hkristu anhte hpe tsun da, Karai Kasang hpe tsawra na hte na htingbu wa hpe tsawra na, ndai hpe tsun ai. Dai ni anhte shinggyim makam masha ni, tinang a htingbu wa hpe n lu tsawra ai. Karai Kasang hpe tsawra na gaw, woi re ai sai. Ya hte anhte Chyum laika sharin ai kasa hpawng kaw, sara, anhte a sara lang, Chyum laika sharin ai lam hta, sara langai tsun ai i, anhte htingbu wa hpe tsawra u, ngu ai, n lu tsawra ai da. Jahpawt yup rawt wa, nta gaw, di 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 nga u shat gat jaw, htingbu nta na u la nga, hpra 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 nga sa wa na, sa sha. Dai gaw nlung de shachyut bai dai u la hpe, u hpe pyi n lu tsawra ai da, htingbu ni a u hpe pyi n lu tsawra ai da. Shinggyim makam masha tsawra na gaw grai tsan sai. Dai ni tsawra nu wa ni, Madu Yesu Hkristu anhte hpe hpyi ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra na hte, anhte rau hpawng rau nga, rau pra shinggyim makam masha hta tsawra na matu re ai. Atim dai ni anhte ndai hpe n lu galaw majaw, dai ni ndai hta mungkan dai n pyaw ai gaw dai rai nga ai. Dai majaw tsawra nu wa ni, dai ni Madu Yesu Hkristu sha ku da anhte shang wa shaloi e, anhte Madu Yesu Hkristu a si hkam ai lam hpe anhte myit dum nna, anhte hpe hkye la sai hpe myit dum nna, myit dum ga, matut na ndai anhte hkam la lu sai chyeju ndai ni hpe bai ndau shabra lu na matu, anhte shakut ga. Nang ngai hkrai n mai nga hpe myit dum, Karai Kasang hte mung, hpan da hkrum ai shinggyim makam masha ni wuhpung wuhpawng mahkra hte kanawn mazum let nga ra, nga pra ra hpe mung myit dum, bai ding yu ga, ngu dai hpang dinglik yu ga, nang ngai ging dan nga kun? Anhte yubak mara lama galaw hkrup dan tim, bai nhtang wa nna, dai Madu hte rau matut na asak hkrung ga, hkam la lu ai chyeju ni hpe galoi mung hti yu sawn yu let, chyeju shakawn ga, Madu Yesu Hkristu bai du sa na re ai ngu hpe n jin ai sha la ga, dai ni du sa na re nga na la taw ai ni grai law sai i, wora kaw, wora kaw, du wa na, du wa na, n la jin ga, du wa na re ai. Anhte gaw jin jin ri ri rai nga na, ndai gaw grai ahkyak ai lam re. Dai majaw, ndai zawn re na matu gaw, dai ni anhte gaw, Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 15 hta tsun ai, Madu hta ru jung ai ni, tsabyi ru madung hta Madu Karai Kasang tsun ai i, tsabyi ru gaw npawt hta atsawm na ru jung ai ni tai na kaba wa ra ai lam hpe tsun nga ai. Ngai gaw tengman ai tsabyi ru re, ndai Madu Yesu Hkristu tsun ai. Nye Wa gaw tsabyi sum madu rai nga, ngai hta asi n si ai lakung shagu hpe shi krum kau wu ai, asi si ai lakung shagu hpe chyawm gaw, asi grau si u ga nga, tsan kau ya wu ai. Dai ni, anhte kamsham sai Hkristan ni, anhte langai hkre tsawra nu wa hpung masha ni yawng, asi grau si ai Hkristan ni tai, Madu Yesu Hkristu sum madu, tsabyi ru dum madu rai nga ai, Karai Kasang hte rau sha ru jung nna, anhte a prat hkrum lam hpe matut na hkawm sa ga, ngu na, garang jan n-gun jaw dat ai law. Matut na ndai ten hta shawa shakawn mahkawn nambat 239, Yesu Hkristu a poi. Ndai mahkawn hpe mahkawn shakawn ngut ai hpang, Madu Yesu Hkristu a shana shat poi daw de anhte set shang wa ga. Anhte naw tsap nga ten hta e, hpung masha ni yin la ai ga shaka hpe jawm yin la ga, anhte hpu gaw hpung masha gam seng kaw na, woi yin la ya mi. Hpung masha ni yin la ai ga shaka, Church Covenant, nambat 1. Hkye hkrang la ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai chyeju lu la ai ni anhte gaw, Kawa, Kasha hte Chyoi Pra ai Wenyi a amying ningsang hta hkalup hkam la saga ai rai nna, langai hte langai kaga ga n re ai sha, hpung langai sha hte hkumhkrang langai sha tai nga ga ai majaw, anhte nlang hte gaw hpung hte seng ai chyoi pra ai magam bungli hpe tutnawng e kabu gara ai myit hte gun hpai shaja nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Nambat 2, Karai Kasang a chyoi pra ai mungga htawn tsun ya nga ai, lam madun ai, lam boi ningshawng ni a ga hte hpung a ga hpe madat mara nga let, anhte langai hte langai shada da npu e daw jau nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Nambat 3, Karai Kasang tawn da ai lahpan nhtoi ngu ai shani hta, mungkan ga na amu bungli hte hpaga yumga n tam ai sha, hpunau ni hte rau nawku hpawng ai de Karai Kasang hpe nawku na, anhte sa na ga ai rai nna, hpung ni madat da ai nhtoi du jang, hpung a magam amu bawng lawm na hte, Yesu a chyoi pra ai shana shat sha na matu mung, zuphpawng ai de sa na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Nambat 4, hpung hta lawm ai hpunau langai ngai shut hpyit lam dam nga ai rai yang, dai wa hpe n ja n hpra myit hte shadum jahprang na ga ai. Myit malai n lu ai hte yubak naw hkan shanang ai wa hpe gaw, hpung kata na shapraw kau na ga ai. Rai timung, shing re ai wa a matu anhte akyu naw hpyi ya na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. 5, chyaru ka ni hpe mung n san n seng ai ga kyin sha mung, matsa mawa ga hte n se n sa re ai lam shagu mung, anhte kau da na ga ai rai nna, Yesu Hkristu a makam masham lam hta anhte hpe shayit kataw shangun ai lam shagu hpe koi kau na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Nambat 6, dai kabu gara shiga hkaw tsun ai sara ni hpe bau na matu mung, matsan mayan re ai hpunau wa hpe karum la na matu mung, hpung hta lang ra ai lam shagu a matu mung, langai hte langai tinang a nga mu nga mai ai made hta na alu bang na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Nambat 7, langai hte langai tinang a kashu kasha, jinghku jingyu ni hte tinang a chye chyap ai ni hpe Karai Kasang a kashu kasha hpung de shang wa lu na matu mung, shani shagu dai chyoi pra ai Chyum laika hti na hte tinang a nta hta akyu hpyi na lam hta mung, tutnawng e a shaja nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. 8, hpung masha shada da n dawng n yawt ai hte manawn masham re ai myit n rawng ai sha, masha wa lu na akyu hpe tinang a matu zawn karum shingtau hkat nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. 9, chyoi pra ai Chyum laika hta rawng ai ga matsun yawng hpe hkan shatup nang nga let, arawng rawng ai lam lama ma, shakawn kungdawn ging ai lam lama ma hte dinghpring ai lam, htap htuk ai lam, san seng ai lam, sharawng awng hpa lam, sha-a chyoi hpa lam re ai ni hpe anhte myit da da nna hkan shatup lu hkra, tutnawng e a shaja nga na ga ai. Rai sa, shing nga saga ai. Nambat 10 hpe arau jawm hti yin la ga. Anhte a Madu Hkristu Yesu ngu ai sagu hpung ni a sagu rem wa kaba hpe, htani htana ga shaka asai hte si ai ni kaw na bai woi wa ai, ngwipyaw ai a npawt Karai Kasang gaw, Yesu Hkristu a marang e shi a man e sharawng awng ai lam anhte hta shachyen ya let, shi a myit hkan nang lu hkra, kaja ai amu bungli shagu hta nanhte hpe jahkum shatup myit ga, Yesu Hkristu kaw htani htana hpung shingkang anga nga u ga law. Amen. Yesu sharin ya akyu hpyi ga jawm tsun ga. Sumsing lamu na anhte Wa e, na mying ningsang chyoi pra nga lit ga, na mungdan du wa ru ga, lamu hta na myit dik nga hte maren, ga ntsa e mung dik ga law. Anhte hta ra ai lusha, dai ni anhte hpe jaw ya mi, masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya zawn, anhte mara hpe mung raw kau ya mi. Agung alau nga ai hte anhte hpe n sa shangun ai sha, n kaja lam hta na mung shaw la mi law. Ninggawn tau wa hpe hkang ai hkang hte, hpung shingkang rawng sadang gaw, htani htana nang hta anga nga u ga law. Amen. Anhte dum ga. Chyum laika langai mi hti na re. Yesu gaw, asak muk gaw ngai rai nga nngai. Ngai hpang de sa ai wa gaw kawsi hkrum na n rai. Ngai hpe kamsham ai wa mung galoi mung hpang gara hkrum na n rai. Dai ni anhte Karai Kasang a chyeju hta, 2022 ning April shata de anhte du lu sai. Anhte du sha hku hpe anhte shawng ahkyen da sai. anhte hkam la na re, na la mungga ni hte maren anhte tinang a prat hku na bai nhtang myit yu ga. Dai hte maren ya sha anhte jawm hti lai wa sai. Anhte tsawra nu wa ni ga shaka, hpung masha ni yin la ai ga shaka, majoi mi hti shalai kau kau rai sa mai. Anhte ndai ya yu yang, ndai hpe nau n galaw ai. Bai atsawm sung sung li li myit yu na hti ga i, anhte yin la rai nga, Myen ga hku nga, atin adaba ma n re le i, nang ngai yin la ai, rai sa shing nga saga ai, ngu na yin la rai nga. Atin dai ni anhte ndai yin la hku na, anhte hpung masha ni asak n hkrung ai. Hpung a magam bungli hpe shang lawm galaw na n myit ai, manang wa galaw jang mung mara tam ai, ndai zawn re hku na anhte asak hkrung ai. Ndai hpe anhte sung sung li li myit nna, dai ni anhte hpung masha ni mung lit lu nga ai ngu hpe galoi mung dum shangun mayu ai. Anhte dai hpe n dum shami rai nga kau kau re ai majaw, anhte nawku hpung ni kalang grai yak hkak jam jau hkrum ai i, hpung masha ni tinang yin la da sai ga shaka hpe shadik shatup ai lam hta gawng kya ai a majaw, nawku hpung ni mung zimbru zimbra rai wa ai hta sha n-ga, magam bungli galaw yang mung, grai yak hkak ai lam ni byin wa lu ai. Ma wa, tinang hkam la lu ai chyeju ni ga shadawn kru zawn re gaw i, tinang nga mu nga mai ai made hta na alu bang na ga ai nga. Ya, anhte ndai zawn re ni, anhte n galaw lu ai. Shada da shadum sharin na anhte n galaw ai. Laban shani, ya, poi taw ngut sai gaw, ya, dana de gaw, anu wa ni gat bai dut sahka. Dai hku rai nga. Amjaw dai ni she masha ni rung rung pat ai majaw, masha grau sa. Anhte a myit ai lam. Dai ni gaw anhte laban nhtoi hpe hkungga na matu, anhte hpe tsun da. Ndai hpe mung chyi mi n-gun jaw mayu le i, anhte hpung masha ni dai ni bai myit dum na matu, dai ni 2022 ning de anhte shang wa shaloi, anhte langai hkrai hpung masha ni anhte lit lu ai ngu hpe dum shangun mayu ai. Ga shaka ni hpe majoi mi hti shalai kau ai hku sha n re ai sha, ndai ga shaka ni gaw asak hkrung nga ai, ngai lit lu nga ai ngu hpe galoi mung yin la nna, anhte matut na asak hkrung ga. Karai Kasang a mungga hpe galoi mung hti sumru yu na tsun ai, dai ni anhte nau n lu hti ai i? Ndai lam ni hpe mung myit dum rai nna, anhte shawng de, gaja wa nan, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe, shi a sape shatai la sai, shi a masha hku na anhte hpe shatai la sai hpe, ging dan ai hku na hkawm sa lu na matu, anhte myit shajin ga. Dai ni anhte hkam la na, ndai gaw Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang re ai. Gawm gaw Madu Yesu Hkristu a sai re, dai hpe myit dum na matu, dai ni anhte galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte langai hkrai ndai sha ku hta e, anhte hkum hpe dinglik yu rai nna, si shang wa ga, ngu na, tsawra ai nu wa ni hpe ga saw jin dat ai hku rai sai. Madu Yesu Hkristu gaw ap kau hkrum ai shana e, shi gawm hpe la nna, chyeju gawm muk hpe la nna chyeju shakawn ai garan chyan ai zawn, anhte ndai hpe jawm galaw ga. Anhte akyu hpyi ga. Chyeju hpung shingkang hte hpring ai grau htum ai Wa Karai Kasang e, 2022 ning ngu ai shaning hta shata man 4, Ebru shata praw 3 ya de du hkra, Karai Kasang Wa na anhte hpe lakawn la sai majaw chyeju dum ai. Dai ni, Madu a man de anhte si shang ga yang, Madu a mungga ni hpe anhte jawm hkam la lu sai. Anhte a prat hkrum lam ni hpe bai nhtang dinglik yu nna, Madu a sha ku hta mung anhte shang lawm na matu myit shajin nga saga ai re. Anhte langai hkrai ging dan ai hku na, ndai poi daw hta shang lawm lu u ga, shaman ya mi. Karai Kasang Wa nang anhte hpe e tsawra ai lam hkrang shapraw ai hku na, kasha shingtai Yesu Hkristu hpe mungkan ga ntsa de shangun dat ai. Rai tim, dai ni shinggyim mungkan masha ni Karai Kasang hpe shingdu dat na asak hkrung ai, shangun dat ai Yesu Hkristu hpe wudang ntsa hta jen sat kau ai ni anhte re, anhte law la ai yubak mara lu ai shinggyim mungkan masha ni rai nga ai. Dai hta anhte mung lawm nga ga ai. Dai majaw, anhte a yubak mara hpe Karai Kasang wa raw hkraw yeng seng kau ya nna, nang wa hte grau na ging dan ai hku na asak hkrung hkawm sa lu na chyeju mung jaw ya mi. Madu Yesu Hkristu kalang bai du sa na re ai ngu hpe myit mada ala nga let, la jin ai lam n nga sha, gaja wa nan sadi dung kangka hte e anhte la lu ai ni shabyin shatai la ya mi ga. Ndai wudang ntsa anhte matu za kau ai hkum hpe myit dum let, ndai muk hpe hkam la yang, anhte langai hkrai hta mung dai Madu hte rau sha asak hkrung lu na chyeju n-gun lagaw nnan hkam la lu ni shabyin shatai ya mi ga. Chyeju shakawn kyu hpyi let rau sha ndai muk hpe jawm hkam la na ga ai Wa e. Amen. Anhte kyu hpyi let, muk hpe la nga ga. Anhte dumhpru dumhprat rai mat ai lam ni nga jang, ta sharawt kumla madun ya mi. Anhte yawng lu la ra saga ai majaw, Madu Yesu Hkristu tsun ai, ndai muk gaw nanhte a matu wudang ntsa za kau ai nye a hkum rai nga li ai. Ngai hpe adum nga na matu ndai galaw mu, nga hte maren, Madu Yesu Hkristu a tsawra myit nni nkri hkam ai lam hpe myit dum, kyu hpyi let rau sha jawm hkam la ga. Dai hpang gawm hpe mung shari la na chyeju shakawn ai, anhte hpu kawa hpung up sara Hkam Seng chyeju woi shakawn la ya mi. Chyeju Madu Karai Kasang wa, kasha shingtai hpe jaw kau kau du hkra anhte hpe tsawra ai, tsawra myit hpe, Madu Yesu Hkristu wudang ntsa kaw hkaw kau ya asai hpe dum let, anhte hkam la na ga ai. Karai n garan shi yang Karai Kasang kaw akyu hpyi ap ai. Madu Yesu matsun ai hpe mung dum nga ga ai. Nye asai, nye ashan hkam la ai wa gaw, ngai hta rawng ai zawn, shi hta mung ngai rawng ai. Tengman ai sha hpa, tengman ai lu hpa re nga matsun ai hte maren, tengman ai Madu Yesu Hkristu hta, tengman ai ga hpe tsun let, Madu Yesu Hkristu hta, lam shagu hta hkum dingnum rawt jat galu kaba ai hte, Madu Yesu Hkristu hta amyu mungdan hpe gaw gap, gaw sharawt, gaw sa wa na, atsam, marai, n-gun lagaw ni hpe shalaw jahtam ya lu ai gawm hku na, jawm hkam la lu lam shabyin shatai shaman ya rit law. Madu Yesu Hkristu mying sang hta akyu hpyi ap, chyeju shakawn let, garan kachyan hkam la na ga ai law. Amen. Lu la ging let, n lu la shi ai nga yang, hkra lata masat madun let bai hpyi la mai re. yawng lu la ra sai hte maren, Madu Yesu gaw gawm hpe lang let sape ni hpe matsun ai. Nanhte nlang ndai hta na la na lu mu, nanhte law law matu mara, yubak mara hpe raw dat kau ya myit ga, ru kau ya dai ga shaka hte seng ai, nye a chyoi pra ai sai rai nga lit dai, nga nna matsun ai hte maren, chyeju shakawn chyu hpyi rai na, arau chyawm hkam la ga. Amen. Anhte ndai ten hta e gawm hpe shinggyim la na ngut ai hpang e, kaji htum ai ni a matu, anhte shagu hkungga ni hpe mung sak jaw ap nawng ga. Alu ap ga. Chyeju Madu Karai Kasang wa, ya ten hta machyi makaw, jam jau jam hkau, tsinyam tsintam, hkyuk htawng hkan e, grai jam jau ai hte bawng dung nga ai ni, hpyen yen yen hkawm ai ni, jam jau jam hkau rai nna, du hkra ladaw amyu myu a majaw, matsan mayan re nga ai ni, law law re. Dai ni hpe jaw ai gaw ngai hpe jaw ai re nga. Dai ni anhte hpe Karai Kasang kasha shingtai hpe jaw dat ai hpe anhte lu la nna, grai chyeju dum ga ai. Yesu hpe lu la ai sakhkrun lam gaw, mungkan ga ntsa masha pra jaw ai, masha sa tai lam jaw dik ai sakhkrun lam hpe hkam la lu nga ai hpe, nachying wa kabu chyeju dum let, matsan mayan jam jau jam hkau hkrum nga ai ni hpe Karai Kasang hpe chyeju anhte htang mayu ga ai. Chyeju dang wa n re, n dang wa lu ai rai timung, chyeju chye dum ai, chyeju chye htang ai wa gaw Karai Kasang a arawng sadang hpung shingkang hpe shapraw shadan dan ai re, nga nna matsun ai mungga hte maren, dai ni Karai Kasang jaw ya nna anhte lu la ai kaw na, ndai kachyi mi hpe wa e hkap la na shaman ya rit. Matsan mayan jam jau jam hkau hkrum nga, machyi makaw du pru hkrum hkra nga ni hpe anhte karum mahkrai jaw ai lam, karum shingtau ai lam, jaw ya ai lam mahkra gaw Karai Kasang wa nang jaw ya lam rai nga lit dai hpe dum let, alu ja gumhpraw hpe mung Madu wa a lata de kyu hpyi ap ga ai. Wa nang hkap la shaman ya rit. Alu ja gumhpraw hpe sha n-ga, anhte hpe wa nang jaw da, ahkying aten, atsam marai, n-gun, hkrung ai nsoi nsa hte, anhte hpe jahkrung da ai chyeju hpe shakawn let, anhte hkumhkrang myit masin atsam marai mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe hkrit ai, Karai Kasang hpe hkungga ai, Karai Kasang pawt na hpe hkrit hkungga na Karai Kasang n ra ai hpe koi yen koi kam let, tengman dinghpring ai mungga hku nna, shadik shatup hkan nang hkan sa ap nawng daw jau sa wa na atsam marai n-gun ni hpe, anhte a sakhkrun lam mahkra hpe mung, dai ni anhte hpe wa nang jaw da atsam marai n-gun mahkra hpe mung, Karai Kasang kaw akyu hpyi ap rai na, Madu a mungdan maden zinghka rawt jat wa hta Madu wa nang jai lang rit, akyu jashawn rit ga, hkye hkrang la Madu Nazaret wa Madu Yesu Hkristu mying ni sang hta akyu hpyi ap ga ai law. Amen. Madu Yesu Hkristu hte sape ni sha shana lu sha boi ngut ai hpang, mahkawn shakawn let mungkan de pru sa wa ai zawn, dai ni anhte mung mungkan de pru sa lu na matu, mahkawn 397, hkang ai sumri nambat 1 hpe sha jawm shakawn let, mungkan a nhtoi tai let, mungkan de pru sa wa ga law. Anhte shinggyim mungkan masha ni hpe yubak ningsin kaw na mung, n chye n chyang ai kaw na mung, shalawt la hkye la wa, Madu Yesu Hkristu a mauhpa hkye hkrang la chyeju akyu ara, Kawa Karai Kasang kaw na htani htana tsawra n gaw n wai sharawng myit hte, shani shagu anhte asak hkrung hkawm sa, shamu shamawt ai lam hta jaw ai, ang ai hku hkawm sa chye na matu, lam madun shaning sharai ya nga ai, Chyoi pra Wenyi a lakawn lanawn lahku lum ai bausin makawp maga chyeju gaw, dai ni Madu a sha ku hta shang lawm nga ai hpung masha ni kaji kaba yawng a ntsa hta, dai Madu kaw na chyeju tut nawng dinggrin tawn da nga ya malit ga law. Amen. Amen.